Anteriormente yo tenía, bueno, tengo 4 carillas y no entiendo por qué primero nos ponemos carillas y luego queremos, está muy mal eso, digo, la verdad es que primero me puse carillas y luego después me di cuenta que la mordida está mal, entonces, por ende, la carilla se me rompía y se me rompía, mi otro dentista me la cambiaba y me la cambiaba y así fue como una inversión interminable hasta que me dijo, es que hay que alinear la mordida, entonces, gracias. Primero hay que acomodar la articulación, después hay que hacer crecer el paladar. Y realmente sí es importante porque muchos de nosotros nos ponemos carillas, la mordida no está bien. Entonces primero, ojo, los invito a que alineen su mordida y después se arreglan los dientes, se hacen el tratamiento de ortodoncia.